De YouTube, hoy vamos a hacer una fogata con la Kaylee, con el Francisco, con el Team y con la tía Lisa y los padres de la Kaylee. Ahí está el Francisco, que recién pasamos malvadiscos, y la Kaylee ahí está grabando como siempre. Ya. No. Ahí está la Kaylee. I will always remember. Ahí está el Francisco. You kiss my lips, light as a feather. It went just like this. No, it's never been better. And it went like this. Say, oops, na na na, I'm singing bye bye bye. Hold up. Bueno, este video va a ser muy corto, pero solo hice una fogata. Es que asamos malvaviscos en la fogata, pero perdón por no grabarlos. Pero vamos a asar vianesa, pero creo que no lo vas a traer. Lo siento. Mucho. Chicos, pueden dar like en muchos likes para hacer curiosidades del TEA o de nosotros tres. Curiosidades raras, ¿cierto? Sí. De la Kelly, Francisco y yo. ¡Odio mi voz! Y yo odio mi cara. Mira el tenedor que me... Espérate, toma, Franci. No, quieres calentar una vienesa. Tengo que calentar una vianesa. Ya la negra no veo, Ya la quemé en la fogata. ¿A la que digo que no había más? No cerca el fuego. No, si hace porque esto se enciende y nos quema todo. Chicos y chicas de YouTube, no sé si traje... Esas cosas ya sé que son de año nuevo, pero no sé por qué los trajimos para tirarlos. Así que, no sé. Lo trajimos para tirarlos así, pero ya sé que eso es de año nuevo. Así que no sé por qué trajimos eso. Pero no te tiren en la cara el ojo. Tire para otro lado, ¿ya? Mira. Tirar. No sé por qué trajimos eso de año nuevo, pero igual. Ay, no, se siente tan relajante. Ay, no. Ven, mira, toca esto. Relajante. Toca esto. Caiga. Lo ponemos así. ¡No! Ponemos el pelo. No se note tu cara que está así. A ver quién gana de los dos, el Francisco o la Kaylee. Está lleno. Kaylee, ni le tiraste nada. Atacar a la camarógrafa. Atacar a la... ¿Sabes que encontré tu arma? ¡Ah! Ese tiene, ¿eh? La verdad sí tenía. A ver.